Matutina pa hende muhé na Papiamentu. Di muhé pa muhé. Komponé pa Pilar Calle de Hengel i trese den e bos di Nayali Felicia. Ser atraktivo ta engañoso i bunitesa ta banidat, ma un muhé ku ta teme Señor, esei lo wòrdu elogiá. Proverbionan 31, 30. Speshalmente pa abo. Felis mainta i bendishon di Dios! Mi ta alabá e nòmber di Dios i mi ta yam'El e danki pasobra El a permití ku mi por tei huntu ku bo te kaminda ku bo ta. Gloria na Dios! Awe mainta mi kier a deseá un dushi dia pa nos amiga Maricruz Faris. Maricruz, un dushi djamars pa bo i laga Dios su alabansa keda kontinuamente den bo boka. Un dia super bendishoná pa bo. Tambe awe mainta mi kier a yama un danki di kurason na Tur esnan ku ta supskirbí na nos kanal di YouTube I Will Bless You i tambe na tur esnan ku ta sigui nos via di nos página di Facebook Help Us Shine International. Naturalmente bo por komuniká ku nos i gustosamente ami i mi kerido esposo lo atendé bo. Awe nos ta na nuebe di desèmber 2014 djamars i awe e título di nos devoshonal ta Felis ta esnan tristu. I esaki ta e eksperensia di Esther Luorno de Fayard for di Argentina. Laga nos tin un palabra di orashon. O Señor Dios, nos tima Bo danki, nos ta laba Bo ku Bo a lanta nos hopi minta, nos por bin huntu atrobe ku bida, Señor, pa asina nos por studia i meditá den Bo Palabra, Señor. Guia nos, laga Bo Spiritu Santu por iluminá nos i hasi nos komprondé loke Bo ke bisa nos awe meinta. Nos ta pidi i gradisí Bo den nòmber di Hesus. Amèn. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Mateo kapítulo sinku, versíkulo kuater. Bendishoná ta esnan ku ta yora, pasobra nan lo wòrdu konsolá. E di dos bienaventuransa ku Hesus a pronunsiá riba e Sermon di Seru ta bisa ku esnan tristu lo ta bendishoná. Kiko? Ki felisidat por tin den tristesa? Ricardo tabata un hóben ku hopi bon tipu. E tabata ke tin un bida liber di preokupashon i kompromiso ku Dios, liber di famia, liber di trabou i liber di estudio. Un bia so bo ta hóben, asina e tabata bisa. Pues no mara bo mes na ningun kompromiso. Ora ku e tabata tin binti aña di edat, el a kuminsá sinti doló ku tabata bai i bin, pero e tabata hóben i e tabata ke a dibertí. Despues di un kaminda largu na dòkter i hospital, Ricardo a terminá sin por a move mas. Su malesa a degenerá i siensia no por a hasi nada mas. I esei a oblig'el kuminsá reflekshoná riba bida, morto i Dios. Un poeta a skirbi, Doló ta purifiká bo manera kandela, i esei tabata loke a sosodé den e bida di Ricardo. Mi a papia hopi bia kuné. Su mente tabata kapas pa rasoná, pero ounke tabata difísil pa e por a ekspresá dikon su malesa mester a yega den un fase terminal, tòg mas ku un biaha el a bisa mi ku e ta yama Dios danki pa su doló, pasobra di otro forma e no a haña e oportunidat pa sikiera pensa riba Dios. Ounke e bida aki ta kòrtiku, e bida mas ayá lo ta eterno. Lo mi no sali ganadó? Asina el a bisa mi. Ricardo ya ta deskansando den su graf i na pas, pero eternidat sin malesa, sin morto i ku felisidat kompleto ta duna testimonio di e palabranan di Dios ku ta bisa, Felis ta esnan ku ta tristu. Kuantu lès nos mes a siña den e skol di doló? Doló ta hasi doló, ta bèrdat. Pero e pruebanan di e bida aki ta hèrmèntnan ku Dios ta usa pa kita tur defekto i tur debilidat for di nos karakter. E Artista Divino ta formando nos ku su beitel di doló pa finalmente nos karakter por keda den un kondishon ku e por pèrmití nos drenta den e patria selestial. Amiga, miéntras nos ta biba den e mundu aki, E doló lo suavisá nos i hasi nos apto pa komprondé i stima esnan ku ta sufri. San Pablo a bisa asin'akí den Dos Korintionan unu versíkulo tres i kuater, E Tata di miserikòrdianan i Dios di konsuelo, kende ta konsolá nos tur den tur nos aflikshon, pa asina nos tambe por konsolá esnan ku ta den kualke aflikshon ku e mesun konsuelo ku Dios a konsolá nos kuné. Sí, felis ta esnan tristu, pasobra nan tristesa lo bolbe bira goso. Nos ta yama Dios danki awe meinta pa e bunita meditashon aki, pa e konsuelo ku nos por risibí awe den Su Palabra, ku aunke nos por ta tristu awor aki, e tristesa lo no dura pa semper. Nos lo risibí e konsuelo for di nos Tata Selestial. Laga nos tin un palabra di orashon. O Señor Dios, nos ta yama Bo danki, nos ta gradisiu pa Bo Palabra. Danki pa bisa nos ku ounke nos por ta tristu, Señor, Abo lo konsolá nos. Ounke nos kurason por tin hopi herida, hopi doló, nos ta sufri, anochi nos ta yora, pero Abo konosé tur kos, Señor Dios, i na Bo momentu oportuno Abo lo konsolá i bendishoná nos, pa asina nos por ta un bendishon pa otronan tambe ku ta sufri. Danki pa papia ku nos awe meinta i dirigí nos riba e dia aki, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Amiga, un dushi dia pa bo, nos lo topa mañan ku Dios su poder. No preokupá pa nada, pasobra nos Dios ta proveé. Chao. Matutina pa hende muhé na Papiamentu, di muhé pa muhé. Komponé pa Pilar Calle de Hengel i trese den e bos di Nayeli Felicia. Ser atractivo ta engañoso i bunitesa ta vanidad, ma un muhé ku ta teme Señor, esei lo wòrdu elogiá. Proverbionan 31, 30. Speshalmente pa.